Saudari yang dikasihi Tuhan, minggu ini saya ingin meneruskan siri khotbah dari buku Ulangan dalam Kitab Perjanjian Lama yang mula-mula disampaikan pada bulan Mac yang lalu. Bahagian pertama bagi siri khotbah ini, tempoh hari, adalah berdasarkan teks Ulangan bab 1 ayat 1 hingga 45, yaitu khotbah yang berjudul Pelajaran dari Masa Lalu. Kali ini pula saya akan menyampaikan bahagian kedua dalam siri ini, dan khotbah ini adalah berdasarkan teks Ulangan bab 2 mulai ayat 1 sehingga bab 3 ayat 29. Ulangan bab 2 ayat 1 hingga bab 3 ayat 29. Khotbah ini berjudul Tuhan Menjamin Janjinya. Nah, sebelum kita mendengar lebih lanjut, mari kita berdoa terlebih dahulu. Allah yang berfirman, berbicaralah ya Tuhan, agar umat-Mu mendengar suara-Mu. Peliharalah jiwa kami ya Tuhan, dengan firman-Mu yang memberi hidup. Oleh Yesus Kristus penebus kami. Amin. Saudara-saudari, semasa Perang Dunia Kedua dahulu, ada sebuah kapal penumpang berlayar dari Britain menuju ke New York. Kapten kapal tersebut merasa takut sekali tentang ancaman dari kapal perang tentera Jerman. Lantas, sebelum dia bertolak, dia meminta nasihat dari Laksmana Tentera Laut Inggris. Dan beliau memberitahu kapten tersebut, supaya tak kira apapun yang berlaku, dia harus memastikan bahwa kapal itu berlayar terus ke New York. Jangan melencong, jangan mengubah haluan kemana-mana. Berlayar lurus ke hadapan, ke destinasi tersebut, kata Laksmana itu. Dan setelah beberapa hari berlayar melintasi Laut Atlantik, kapten itu melihat kapal perang Jerman berada jauh di hadapan, di dalam laluannya. Dan dengan rasa yang begitu cemas, dan dengan segera dia menghubungi tentara British dan meminta bantuan. Sebuah suara yang tenang menjawab panggilannya dan mengatakan, berlayar terus, lurus dan jangan belok, teruskan pelayaran, jangan risau. Dan selepas beberapa hari, kapal penumpang itu selamat sampai di pelabuhan di New York. Dan tidak lama kemudian muncullah sebuah kapal perang Inggris berlabuh di belakang kapal penumpang tadi. Sepanjang pelayarannya, kapten kapal penumpang tersebut tidak melihat sebarang kapal perang Inggris berada berdekatan. Namun sebenarnya ia ada di sekitar kawasan itu. Ia sentiasa bersedia untuk mempertahankan kapal penumpang itu sekiranya ia diserang. Mujurlah dia mengikut arahan yang diberikan oleh suara tentera British tadi dan tidak cuba untuk mengubah haluannya. Nah, dalam Ulangan bab 2 dan 3 ini, Musa mengimbau perjalanan umat Israel yang mengembara di padang gurun setelah generasi pertama yang keluar dari Mesir tersebut enggan maju untuk memasuki tanah perjanjian dari Kadesh Barnea. Oleh sebab kedegilan mereka, Tuhan kemudian memerintahkan umat itu untuk berpatah balik ke kawasan gurun dan memberikan mereka arahan-arahan khusus bagi perjalanan mereka merentasi belantara, melalui daerah-daerah bangsa lain, dan akhirnya selepas hampir 40 tahun, bangsa itu kembali semula ke sempadan tanah perjanjian. Dan kali ini di dataran Moab, di sebelah timur tanah Kanaan. Tuhan memberi mereka arahan-arahan khusus bagi perjalanan yang lama itu, sehingga mereka kembali ke perbatasan sekali lagi. Nah, coba bayangkan jika mereka tidak mematuhi arahan-arahan Tuhan atau melencong ke tempat lain, apa agaknya nasib mereka sekarang? Saudara-saudari, dalam khotbah yang pertama lalu, kita telah mengikuti bahagian pembukaan dalam buku Ulangan. Nah, buku Ulangan ini bermula dengan ucapan yang disampaikan oleh Musa kepada generasi kedua umat Israel
yang keluar dari Mesir dan yang sekarang sedang membuat persiapan untuk memasuki dan menduduki tanah perjanjian. Ketika Musa memulakan khutbahnya dengan mengimbau sejarah perjalanan umat Israel dari Gunung Sinai dahulu menuju ke tanah Kanaan. Musa bermula dengan menyeru umat Israel agar tidak melupakan masa lalu. Beliau mengingatkan mereka bahwa Tuhan adalah setia dalam memenuhi janji-janjinya untuk memberkati Abraham, bapa leluhur Israel, dengan ramai keturunan. Dan oleh itu, Allah juga boleh dipercayai untuk memenuhi janjinya yang satu lagi, yaitu untuk memberikan tanah Kanaan menjadi warisan, menjadi negeri warisan mereka. Tuhan tak akan mengecewakan mereka. Musa juga mengenang kegagalan generasi pertama umat Israel dahulu untuk memasuki tanah perjanjian, disebabkan oleh ketidakpercayaan mereka kepada janji Allah, sehingga mereka memberontak terhadap perintahnya. Ulangan bab 2 bermula dengan kenyataan, kemudian kita berbalik dan berangkat ke gurun, ke arah Laut Merah, seperti yang difirmankan Tuhan kepadaku. Sudah beberapa lamanya kita menelusur mengelilingi pergunungan Seir. Nah, dalam Ulangan bab 1 ayat 46 sebelum ini, generasi pertama umat Israel yang keluar dari Mesir masih lagi berada di Kadesh Barnea. Dan sekarang Tuhan memerintahkan mereka untuk berpatah balik ke padang gurun, menjauhi tanah perjanjian. Walau bagaimanapun, Tuhan tidaklah membiarkan mereka begitu saja, jauh sekali dari meninggalkan mereka. Selama mereka mengembara di padang gurun, ayat 7 mencatat, Tuhan Allahmu telah memberkatimu dalam segala yang dikerjakan oleh tanganmu, dan Dia memperhatikan perjalananmu di gurun yang luas ini. Selama 40 tahun ini, Tuhan Allahmu menyertai engkau, dan engkau tidak kekurangan satu apa-apa pun. Saudara-saudari, jika kita bandingkan ayat-ayat pembukaan dalam bab 2 ini dengan ayat-ayat terakhir dalam bab 3, kita akan mendapati bahwa terdapat sebuah kontras atau perbezaan yang ketara. Dalam Ulangan bab 3 ayat 21, Tuhan memberikan jaminan kepada Israel bahwa Dia akan membuat raja-raja dan kota-kota di Kanaan tewas, seperti kedua orang raja orang Amori yang mereka tewaskan. Allah menjamin bahwa Dia akan berperang bagi Israel. Kemudian ayat 28 mencatat, Ulangan bab 3 ayat 28, berikanlah perintah kepada Yosua, kuatkanlah dan teguhkanlah hatinya, karena Dialah yang akan memimpin bangsa ini menyeberang, dan Dialah yang akan memimpin mereka untuk mewarisi negeri yang akan engkau lihat itu. Saudara-saudari, dengan itu, kata-kata pembukaan dalam bab 2 dan kata-kata penutup dalam bab 3 nampaknya membentuk sebuah bingkai atau inklusio yang memuatkan suatu kandungan di antara kedua-duanya. Di antara kedua-dua bahagian ini, di antara permulaan bab 2 dan pengakhiran bab 3, Musa mengimbau peristiwa-peristiwa yang berlaku, yang telah mengubah nasib dan hala tuju umat Israel, sehingga mereka akhirnya sampai di tempat mereka sekarang, yaitu di dataran Moab, di sempadan tanah perjanjian. Pada permulaan bab 2, umat itu bergerak menjauhi tanah perjanjian ke padang gurun. Tetapi sebaliknya pada akhir bab 3, kita dapati mereka telah sampai sekali lagi di sempadan tanah perjanjian. Nah, di antara kedua-dua titik tersebut, Musa mengingatkan Israel bagaimana Tuhan telah bersama mereka sepanjang 40 tahun pengembaraan di padang gurun. Sebenarnya, sebagian besar daripada Ulangan bab 2 dan 3 ini merupakan sebuah ringkasan dari catatan yang terdapat dalam Bilangan bab 20 ayat 14 sehingga Bilangan bab 31 ayat 54.
Tetapi yang menariknya, di sini Musa tidak memberikan butiran tentang apakah keadaan kehidupan umat Israel selama tahun-tahun mereka berkelana di belantara. Selain daripada menyebut tentang perjalanan mereka melalui daerah Bani Iso dan orang Moab, serta tempoh perjalanan di antara Kadesh Barnea dan Sungai Zered yang telah memakan masa selama 38 tahun. Saudari, nampaknya tahun-tahun itu seperti sia-sia atau tidak layak dikenang. Kerana penundaan tersebut berlaku akibat dari ketidaktaatan generasi pertama umat yang keluar dari Mesir itu. Nah, generasi itulah yang seluruh angkatan perjuang musnah dari perkemahan, seperti yang telah Tuhan sumpahkan dalam Ulangan bab 2 ayat 14. Dalam Ulangan bab 2 ayat 4 hingga 23, Musa memberitahu Israel agar tidak memerangi Bani Iso, orang Moab dan Amon, sebab Allah telah mengurniakan daerah-daerah mereka kepada bapa leluhur mereka masing-masing. Ternyata bahwa Tuhan itu setia kepada rencananya, bahkan kepada orang Moab dan orang Amon yang bukan umat perjanjiannya. Nah, seperti mana Allah mengurniakan daerah-daerah itu kepada mereka dan memelihara hak pemilikan mereka, demikian jugalah Allah akan melakukannya bagi umat Israel, umat pilihannya sendiri. Tambahan lagi, Tuhan telah menyebabkan orang Moab dan orang Amon menghapuskan bangsa yang besar dan tinggi seperti Bani Enak, yang sangat ditakuti oleh umat Israel sebelum ini. Lihat Ulangan bab 1 ayat 28. Tuhan bukan sahaja setia, tetapi berkuasa melakukannya. Jadi umat Israel tidak perlu takut dan mempersoalkan Allah seperti generasi ibu bapa mereka dahulu. Dan lebih-lebih lagi, mereka adalah umat perjanjian Tuhan dan hadiratnya ada bersama mereka. Nah, di samping itu, Allah juga telah menunaikan kata-katanya untuk menghakimi generasi keluaran yang pertama dahulu yang enggan memasuki tanah Kanaan. Maka selepas 38 tahun, mereka semuanya telah binasa, seperti yang diperintahkan Tuhan dalam Ulangan bab 2 ayat 14 tadi. Malah ayat 15 berkata, tangan Tuhan sendiri menentang mereka, mengacau mereka, sehingga semua mereka dihapuskan daripada perkemahan. Saudara-saudari, kedua-dua janji berkat dan juga janji penghakiman daripada Allah pasti ditunaikannya dan sudah ditunaikannya. Nah, seterusnya Musa mengimbau pula sejarah terkini perjalanan umat Israel melalui daerah Bani Amori. Kesetiaan Tuhan kepada janjinya semakin jelas kelihatan apabila Israel mengalahkan dua orang raja Bani Amori, yaitu Raja Sihon di lembah Arnon dan Raja Og di Bashan, serta mengambil alih daerah-daerah mereka. Tangan Tuhan terlibat secara aktif dalam kemenangan Israel itu. Nah, lihat bab 2 ayat 24 hingga 25, ayat 30, ayat 33, 36, dan bab 3 ayat 3. Saudari, buku Ulangan memperlihatkan kemenangan tersebut sebagai rancangan Allah. Walaupun Musa terlebih dahulu menyampaikan pesan damai kepada Raja Sihon, tetapi dia menolaknya. Nampaknya Tuhan mengeraskan hati orang Amori, seperti dia mengeraskan hati Firaun di Mesir dahulu, sehingga orang Amori bertindak menyerang Israel. Sebenarnya ini merupakan sebahagian daripada rencana Allah untuk mendatangkan penghakiman ke atas kejahatan mereka. Perkara ini sudah pun dinyatakan Allah kepada Abraham ratusan tahun terdahulu. Dalam Kejadian
bab 15 ayat 16. Nah, selepas mengalahkan Raja Sihon, Israel berperang pula melawan Raja Og di Basan. Dan mereka juga memenangi pertempuran itu dan mengambil alih seluruh negerinya. Ulangan bab 3 ayat 5 mencatat, semua kota itu berkubu, bertembok tinggi, berpintu gerbang dan berpalang, di samping kota-kota yang tidak bertembok, yang sangat banyak jumlahnya. Kita menumpaskan mereka seperti yang kita lakukan terhadap Sihon, Raja Hesbon. Kita tumpaskan penduduk, baik lelaki, perempuan maupun kanak-kanak di setiap kota. Dan ditambah dengan kenyataan dalam ayat 11 bahwa Raja Og adalah seorang raksasa. Nah, inilah faktor-faktor yang ditakuti oleh generasi ibu bapa mereka dahulu. Tetapi semua itu tidak dapat menghalang Israel dari mengalahkan raja-raja tersebut. Nah, melalui imbauan ini, Musa mengajar Israel bahwa rasa takut generasi terdahulu di Kadesh Barnea adalah tidak berasas, karena Allah mereka adalah jauh lebih berkuasa. Kemenangan ke atas Sihon dan Og menunjukkan bahwa saiz, bilangan, ataupun kekuatan tentera bukanlah penghalang apabila umat Allah bertindak dengan iman dan ketaatan kepada perintah Allah yang berdaulat. Saudara-saudari, kemenangan Israel ke atas dua orang Raja Amori itu menjadi suatu prelude atau awalan bagi kemenangan yang akan mereka capai di tanah Kanaan di seberang Sungai Yordan nanti, yaitu tanah sebenar yang dijanjikan Tuhan kepada mereka. Dengan demikian, mereka memiliki suatu jaminan yang kukuh untuk menyeberang Sungai Yordan dan menaluki Kanaan. Allah berkata kepada Yosua yang akan mengambil alih kepemimpinan dari Musa, dengan matamu sendiri, kamu telah melihat semua yang dilakukan Tuhan Allahmu ke atas kedua-dua orang raja itu. Tuhan pun akan melakukan hal yang sedemikian itu terhadap semua kerajaan di tempat yang akan kamu masuki. Ulangan 3:21. Maka Israel harus taat dan bergerak maju untuk mengambilnya, seperti yang diperintahkan Allah kepada generasi pertama dahulu, dalam Ulangan bab 1 ayat 21. Saudari, Ulangan bab 1 hingga 3 merupakan kata-kata pembukaan daripada khutbah terakhir Musa kepada umat Israel di dataran Moab. Kata-kata tersebut mempersiapkan mereka untuk mendengar dan menerapkan perintah-perintah Allah yang akan disampaikan dengan terperinci oleh Musa dalam bab-bab seterusnya dalam buku Ulangan ini. Di sepanjang imbauan sejarah dan apabila Musa menyebut tentang pengalaman terbaru umat Israel, dia mengingatkan bahwa mereka adalah bangsa yang begitu bertuah karena dipilih untuk menjadi umat kepunyaan Tuhan. Saudara-saudari, dalam nada yang sama, orang percaya dan gereja hari ini juga harus mengenang masa lalu dan diingatkan semula tentang kebaikan dan perbuatan Tuhan bagi kita. Di samping itu, kita juga patut mengimbau apa yang telah kita lakukan atau yang gagal kita lakukan sebagai umatnya. Sekiranya generasi baru orang Kristen ingin melangkah maju ke hadapan, kita perlu mengenal kehendak Tuhan dan faham apa artinya menjadi umat Tuhan. Saudara-saudari, Ulangan bab 2 dan 3 ini mengingatkan kita sekali lagi, malah berkali-kali, bahwa Tuhan setia kepada perjanjian dan kata-katanya. Kisah ini mengajar kita bahwa Allah boleh dipercayai dan telah membuktikannya, malah dengan memberikan suatu prelude atau kemenangan awalan
kepada umat-Nya. Oleh itu, kita ada segala sebab untuk mempercayai dan mentaati Tuhan. Dan kita tidak ada alasan yang munasabah untuk tidak percaya. Seperti generasi keluaran yang pertama di Kadesh Barnea, kita tidak dapat dan tidak boleh menyalahkan Tuhan atas situasi yang mencabar yang kita hadapi dalam kehidupan ini. Karena melalui semuanya itu, Allah tetap bersama kita. Allah bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi kita, bahkan berjuang untuk kita. Sekiranya kita gagal mengikuti kehendak Tuhan, itu adalah kesalahan kita sendiri. Itu berpunca dari isu kepercayaan dan ketaatan. Saudara-saudari, Tuhan telah terbukti setia melalui perbuatannya. Sekarang adakah kita akan mengandalkan Dia dengan sepenuhnya dan mentaati Dia tanpa berbelah bagi? Dalam Ulangan bab 2 dan bab 3 ini, Musa menggambarkan penaklukan dan pemilikan Israel ke atas Kanaan yang menjelang sebagai Tuhan mengurniakanmu ketenteraman. Ulangan bab 3 ayat 20. Nah, frasa ketenteraman atau istirahat, yaitu rest dalam bahasa Inggris, muncul semula dalam Ulangan bab 12 ayat 10 dan Ulangan 25 ayat 19. Dan malah sering digunakan dalam buku Yosua. Dan dalam Perjanjian Baru, kitab Ibrani menggunakan frasa ini untuk merujuk kepada suatu istirahat rohani yang kita nikmati di dalam Kristus apabila kita mengimani karya penebusannya. Boleh kita lihat dalam Ibrani pasal 4 ayat 1, ayat 3, ayat 8 dan 9. Saudari yang percaya kepada Kristus, sebagaimana Tuhan menjanjikan istirahat bagi Israel di tanah perjanjian, demikianlah Dia menjanjikan kita suatu istirahat di dalam Kristus. Dan sebagaimana Allah menyediakan pusaka warisan kepada Israel di tanah perjanjian, begitu juga Dia menyediakan suatu kekayaan warisan kepada kita di dalam Kristus. Lihat Efesus bab 1 ayat 11 hingga 14. Allah juga telah menganugerahkan kita suatu bayaran pendahuluan bagi warisan itu dengan menganugerahkan kita roh-Nya. Tetapi sehingga kita menerima warisan tersebut sepenuhnya di masa hadapan, kita perlu terus mempercayai Kristus dan mentaati firman-Nya. Saudara-saudari, kita perlu maju dan mengambilnya, seperti mana perintah Allah kepada orang Israel dalam Ulangan bab 1 ayat 21. Orang-orang yang percaya kepada Yesus Kristus harus berjalan dengan Tuhan dan berjuang dalam suatu perjuangan iman yang baik. Sekiranya kita menjadi pasif, lemah semangat, atau lebih teruk lagi, berpatah balik ke jalan dunia ini, kita akan kehilangan warisan yang Allah janjikan. Akan tetapi, Tuhan itu setia dan Dia pasti mengotakkan janjinya. Saudari, oleh itu, janganlah takut menghadapi cabaran yang pasti mendatang di hadapan kita. Begitu kita berjalan bersama Yesus di dunia ini. Percayalah kepadanya dan taatilah perintahnya. Tuhan bersama kita dan berjuang untuk kita. Amin. Ya Tuhan Sang Pencipta, Pemelihara dan Penebus kami, semoga setiap nafas yang kami hirup adalah bagi kemuliaan-Mu. Semoga setiap langkah yang kami ambil menunjukkan Engkau sebagai jalan kami, agar
begitu kami mengandalkan tuntunan dan kehadiran-Mu bersama kami di dunia ini. Melangkaui kehidupan ini, kami akan tetap bersama-Mu di tempat Engkau hadir dan memerintah selama-lamanya. Karena Engkau telah membebaskan kami dan membawa kami berjalan menuju ke dunia baru yang akan Kau jadikan untuk memperoleh dan menikmati kekayaan warisan yang Engkau sediakan di dalam Yesus Kristus, Penebus dan Raja kami. Amin.